Thank you and good afternoon. こんにちは。 Will you come up and translate from here or will you sit there? Okay, very good. Thank you. First slide, please. Breast cancer is a very common disease in American women and is becoming increasingly common in other countries around the world, including Japan. The risk for developing breast cancer goes up with age, we can see here on our slide. And breast cancer is uncommon in very young women. However, the pattern of women affected by breast cancer may be different around the world. For instance, the average age of a woman with breast cancer in America is 55 as compared with 45 in Japan. 乳がんはアメリカ人女性の間でよくある病気です。そしてこの病気は日本を含む他の国々でも増加しています。乳がんになるリスクは加齢とともに高くなり、非常に若い女性が乳がんになることはあまりありません。しかし、このスライドのように乳がんになった女性の傾向は国々によって違います。一つの例としてアメリカでの乳がんになった平均年齢が55歳なのに対し、日本では45歳ということが挙げられます。 Next slide, please. It is clear that younger women with breast cancer present unique challenges. First, younger women may be unaware of their potential risk for breast cancer, and they may ignore obvious signs and symptoms such as palpable masses in the breast, changes in the skin or contour of the breast, or nipple discharge. Again, we can see some of the common signs and symptoms of breast cancer on the slide. Younger women should be familiar with the texture and appearance of their breasts and bring any persistent symptom to medical attention. 若い女性、特に閉経前の女性ですね、には特有の問題があることは明らかです。まず第一に、若い女性は自分にどれだけの乳がんのリスクがあるか気づいていないかもしれません。そのため、触ってわかる乳部のしこり、皮膚や形の変化や乳乳からの分泌液などの明らかなサインや症状を無視してしまうことがあります。若い女性はもともと自分の乳部の繁殖や形をよく知り、乳部に長い間なかなか元に戻らない変化があった場合は、医師の診断を受けましょう。Also, all women should be aware of any aspect of their personal or family history that could affect their risk for breast cancer. Family history is very important and can have a major impact on a woman's risk to develop breast cancer. そして乳がんのリスクに関係することとして、自分の病歴だけではなく、家族の病歴も知っておくべきです。家族の病歴は非常に重要であり、乳がんになるリスクに大きな影響を与えます。And this slide also shows other important risk factors for breast cancer. この今表示している、スライドですけれども、主なですね、リスクファクターを表示しています。Next slide. A family history of breast cancer in close relatives, such as parents, siblings, or children, can increase a woman's risk for breast cancer, especially if the relatives develop breast cancer at a young age. 両親、兄弟、姉妹や子供などの近親者が乳がんになった場合、特に若い年齢でそうなった場合、自分が乳がんになるリスクが高くなります。Next slide. There are unusual families where the tendency to develop breast cancer seems to be inherited, passed from parent to child. In these families, we see a multi-generational pattern of breast cancer with many family members affected with the disease, usually at young ages. In these families, ovarian cancer may also be present. 中には親から子へと乳がん体質が遺伝している場合もあります。このような家系には世代を超えた乳がんのパターンが読み取れます。家族に乳がんが多いことと若い年齢で乳がんになることです。このような家系には卵巣がんも多く見られます。
In the late 1990s, scientists discovered that mutations in two genes, BRCA1 and BRCA2, are associated with a high risk for breast and ovarian cancer. Women who have these genetic mutations generally develop their cancers at young ages, and carriers of these genetic mutations are recommended to begin breast cancer screening by age 25. 1990年後期に科学者たちはBRCA1、BRCA2 という2つの遺伝子の変異がある場合、乳がんと卵巣がんのリスクが高くなるということを発見しました。遺伝子にこれらの変異がある女性は通常若くして乳がんや卵巣がんを発病します。遺伝子に変異があると分かっている場合は乳母のチェックアップを25歳から受けることが勧められます。Diagnosing breast cancer can also be a challenge in younger women. In premenopausal women, the breast tissue is frequently dense, meaning there is a great deal of glandular tissue mixed with very little fat. When the breasts are dense, mammography is a less sensitive diagnostic tool. Small masses may be hidden and simply not visible in the dense tissue. 若い女性の乳がんを診断するのは難しいです。閉経したい女性の乳房組織はデンスです。とても密集しているということで隙間がないということです。それはたくさんの、乳腺組織が少量の脂肪の間に紛れ込んでいるということを意味します。乳房組織がデンスな時はマモグラフィーは有効な検査方法となりません。マモグラフィーの映像ではデンスな乳房組織では小さな塊が隠れてしまい識別できないのです。Particularly for women with dense breasts who are at increased risk for breast cancer, additional tests may be added to mammography to increase the diagnostic accuracy. Breast ultrasound may be a helpful complement to mammography, and there are studies being conducted to evaluate the benefit of ultrasound in younger women in Japan. 特に乳房組織がデンスで乳がんのリスクが高い人には検査を正確にするためにマモグラフィーだけではなく追加の検査をすることもあるかもしれません。超音波検査はマモグラフィーの補足として役に立つ検査です。日本では若い女性の超音波検査の有効性を測る研究がされています。非常にリスクの高いとされる女性には乳房の MRA が使われることがあります。For very high-risk women, breast MRI can also be used to screen for breast cancer. As women age, the breast tissue generally becomes less dense, making mammography a more sensitive and helpful screening test. Still, it can be a challenge to develop a screening protocol that is age-specific, risk-specific, and breast density-specific, especially for younger women. 女性が年を取るとともに乳房のデンスはなくなってきます。それによりマモグラフィーは精度の高い役に立つスクリーニング検査となります。しかしながら年齢別、リスク別、乳房のデンス別のスクリーニングのプロトコールを作るのは困難なことです。特に若い女性のためのものを作るのは難しいと言えます。Breast cancer also seems to have a different biology in younger women. Breast cancer has a more aggressive profile in younger women, with a larger number of patients being diagnosed with hormone-insensitive breast cancer. Many of these women will have breast cancers that are described as triple negative, meaning that the cancers are not sensitive to either hormonal treatments or targeted drugs like Herceptin. These cancers are challenging to treat because the only type of medical treatment that is effective is chemotherapy. 若い女性の乳がんは生態が違うようです。若い女性の乳がんにはアグレッシブなタイプがよく見られます。その多くはホルモンに反応しないタイプと診断されます。
これらの女性の乳がんはトリプルネガティブというホルモン療法にもハーフェプチングなどのターゲット療法にも反応しないタイプです。このタイプの乳がんの治療は難しいものです。Next slide, please. It is clear that new chemotherapy drugs are being developed based on expanding information about the basic biology of cancer cells. New drugs are being developed to specifically target certain abnormalities in the function of cancer cells. These new drugs hold great promise for all women with breast cancer, particularly for those with the triple-negative disease. それは有効な、治療法は化学療法しかないためです。新たな化学治療薬が開発されるのは明らかです。がん細胞の基本的生態についての解明が進むことによって異常ながん細胞をターゲットとする新薬が開発されています。このような新薬は特にトリプルネガティブの乳がん患者さんにとっては朗報です。The medical treatments for breast cancer have well-known side effects. One of these side effects is of particular concern for young women. Chemotherapy can cause infertility or even induce premature menopause. And this can be very distressing to young women who are facing breast cancer treatment. 近年、すみません。医学的な乳がん治療に副作用が伴うことは急知のことです。その副作用の一つに、特に若い人に影響を与えるものがあります。化学治療をすることにより、不妊になったり、早期の閉経を迎えることがあるのです。このことが若い女性にとって乳がん治療をするときの苦痛となるのです。As the field of assisted reproductive techniques has expanded over the years, women have options that may help them preserve their fertility despite breast cancer treatments. Egg freezing is now a viable option, and there are many more possibilities for breast cancer survivors that may allow them to bear children after treatment. I frequently recommend that my younger patients consult with fertility specialists before starting chemotherapy to allow them to take full advantage of these opportunities. 近年、生殖技術が進むことにより、乳がんの治療をしても生殖能力を温存できるという選択肢ができました。今では卵子の冷蔵保存が可能となり、乳がんになっても治療後に子供を持つことができるという可能性が大きく広がりました。私は私の若い患者さんがそのようなチャンスを生かせるように、化学治療をする前に不妊治療専門医を受診するように勧めています。Women with breast cancer at all ages and with all stages of disease are surviving longer, and new efforts are being made to consider the care of breast cancer survivors. Treating physicians need to be aware of their patients' diagnoses and prognoses, and they need to be fully informed about the details of the cancer-specific treatments and the possible long-term health consequences. どの年齢層、どのステージの乳がん患者さんでも生存年数は長くなっています。そのことから乳がんのサバイバーのケアという新たな取り組みが始まりました。治療に携わる医師たちには患者さんの病気の診断と予後について認識することと、それぞれのがん治療の詳細と治療の後かなり先に出てくるかもしれない健康上の影響を知っておくことが必要となります。Chemotherapy is associated with a small risk for leukemia and other hematologic malignancies in the future. Certain drugs can also impact on heart function, and radiation treatment is also associated with a very small risk for accelerated coronary heart disease. Breast cancer treatment can induce early menopause, which can increase the risk for osteoporosis. In addition, some of the hormonal medications for breast cancer called aromatase inhibitors can be bad for bone health. These are among the specific health concerns for all breast cancer survivors,
but the impact may be greater for women who are treated at very young ages. 化学治療は長期的に見ると少しなのですが、白血病や他の血液のがんのリスクとなります。心臓機能に影響を与える薬もありますし、放射線治療には少しですが冠動脈性疾患のリスクがあります。乳がん治療をすることで早期に閉経することがあり、それでもコスト訴訟のリスクが高まります。その上、アロマターゼ阻害薬というホルモン療法の薬は骨の健康には害があります。これらは全ての乳がんサバイバーの健康面での懸念でもありますが、若くして治療を受けた人への影響は大きく出るかもしれません。Major advances over the years have improved the outcomes for women with breast cancer around the world. Younger women have certainly benefited by these advances in the diagnosis and treatment of breast cancer. We have improved survival, and now we need to also concentrate on the quality of life for survivors as well. 長期にわたる広範な分野の進歩があり、世界中の乳がん患者さんの良い成果が出ています。若い女性も確実にそれらの進歩による恩恵を受けています。生存期間は長くすることができました。そしてこれからはサバイバーのクオリティオブライフを良くすることに力を入れていく必要があります。Thank you very much, and I believe that we have some time for questions. ご清聴ありがとうございました。Thank you very much. ありがとうございました。今、英語で、シュナベル先生がされた、講演の内容は日本語でお手元の紙にありますので、どうぞそれをご覧になってください。ここで質問などございましたら承ります。質問ありますか？それでは、じゃあ私から質問していいでしょうか。First of all, I'd like to ask a question. You were talking about younger patients.What age are you talking about when you're talking about younger patients? 今若い女性、若い患者さんというお話をしておりましたが、大体何歳ぐらいの範囲の年齢が若いのか、今にとって若いのかちょっと伺います。In general, that indicates women below the age of 50, but particularly women below the age of 40. 大体全体的に言うと50歳以下が若い患者さん。今回に話しているのは特に40歳以下の若い女性の患者さんのことを指しております。何か、はい、どうぞ質問してください。In the beginning, you said average breast cancer patient, age of the average breast cancer patient in the U.S. is 55, and Japan is 45 or 40? Correct, Can you 45. explain why that is?先生が日本の場合はですね、45歳以下の患者さんが増えているというふうにおっしゃったんですけども、その理由はあるのか、原因をお知らせください。This is a very good question, and I don't think that there is a very clear answer at this time as to why the pattern of breast cancer is different in Japan with women being diagnosed at younger ages. But because of this, the doctors in Japan have to think a little bit differently about how to screen women for breast cancer, when to begin screening, and also how to adjust the way the screening is done because of the understanding that younger women are at greater risk. 実はこれなぜ日本の患者が若いのかというのは理由は解明されておりません。しかし現実的にそういう若い患者が増えているということなので、医師はスクリーニングの年齢またはその治療法などをこれを考慮して考えなければいけないという状況です。As far as I know, not Japanese, Asian. 日本人だけではなくてアジア人の女性が白人女性よりもアメリカ人の全体よりも罹患率が若い40代半ばから40代後半の間だと今日本では言われていると思います。他に質問ありますか？はい。
questions which are somewhat related to each other, and they're also coming from my experience. Let's say a lump is found, and mammogram and ultrasound find it benign, so it was okay. It's okay, but is there further testing necessary or recommended, such as biopsy? And the second question is, let's say, in terms of biopsy, what type of biopsy would you recommend? 例えば、しこりが見つかった場合、マモグラムなどの検査を受けて、良性だと問題ないと言われました。そう言われたんだけれども、細胞診などのさらなる検査必要でしょうか。また細胞診のどの細胞診の検査を勧められますか。So, for the first question, mammography and ultrasound are very, very helpful tools, but they are not perfect. And if a woman generally really has a lump in the breast, even if the mammogram and the ultrasound show that it's benign, the way to confirm that usually is with a biopsy. And the first type of biopsy that we generally will do is a needle biopsy, to take a sample of the tissue and then arrive at a diagnosis. マモグラムもウルトラサウンドもこれ完璧なものではございません。なので、その後に、その細胞診というのをやりますけれども、一番最初に行う細胞診は針を使ってその一部の細胞を取り出して検査をする、検査が細胞診が一般的に一番最初に行われる検査です。When we talk about needle biopsies, there are two types. One is called a fine needle biopsy, and the other is called a core needle biopsy. The idea of the two is the same, to take a sample. The core needle is a bigger needle, and it can actually take a little piece of the tissue. So this gives a little more information than the fine needle, but both of these are very accurate techniques. 細胞診の中に2種類あります。針を使った細胞診の中に2種類あります。ファインという方法とコアの状態。2つを説明しますと、ファインの方は針が細く、コアの方は針が太く、コアの方は針が太いので従いまして、細胞を取れる細胞も非常に大きいので、それだけの情報が大いに情報が得られるということです。なさった方も多いとは思うんですけれども、ファインっていうのは細い針なので取りやすく跡も残りませんが、その分信憑性がコアという多くのなんていうか細胞を取るよりも低いということだと思います。ところがコアをやられる場合は後に残ることも多いので、それは患者さんと医師の間でよく相談なさって、した方がいいかと思います。他に質問ありますか？いかがでしょうか。 Thank you. はい、それではもしその他質問ありましたら